tumatama. Ayun lang yung maliit eh. Sige. Yan lang yung maliit eh. Sige. Tabi ka, tabi. Sige. Saan kuya mo? Ayaw ko. Kayo lang. Nahirapan siya yung tuhod niya. Maano. Hindi mo sila mahabol? Maliit na nga yan eh. Oh. Sige. Sige. Diretso lang daw yan. Yan. Yun, tama. Yun. Yun.